Auscultación de frecuencia cardíaca fetal. ¿Qué es la auscultación de frecuencia cardíaca fetal? Es el procedimiento utilizado para la evaluación del bienestar del feto mediante la determinación de la frecuencia y el ritmo de los latidos del corazón del feto. Los valores normales de la frecuencia cardíaca fetal son entre 120 y 160 latidos por minuto. Se puede ver afectada por contracciones uterinas, analgésicos administrados a la madre, procedimientos realizados durante el trabajo de parto, pujos durante la segunda etapa del trabajo de parto, y algunos factores o estados que pueden inferir con los resultados del procedimiento son la obesidad de la madre, la posición del feto o de la madre, demasiado líquido amniótico, dilatación insuficiente del cuello uterino o bolsa de líquido amniótico sin romper. ¿Para qué sirve la auscultación de frecuencia cardíaca fetal? La monitorización de la frecuencia cardíaca fetal asiste a la detección de cambios indicativos de salud y o bienestar a partir de las 12 semanas del embarazo. La frecuencia cardíaca fetal se encuentra relacionada a las contracciones intrauterinas y su anormalidad puede ser indicador de insuficiencia de oxígeno u otros problemas. Objetivos. General. Exponer la correcta técnica de auscultación de frecuencia cardíaca fetal a través de los conocimientos teóricos de manera que la técnica se desarrolle de forma efectiva y segura. Específico. Realizar la auscultación de frecuencia cardíaca fetal en la valoración obstétrica de la embarazada de manera precisa y exhaustiva, permitiendo la detección de factores de riesgo y estado de salud a partir de la frecuencia cardíaca y valores de esta. Material. Mesa de exploración, estetoscopio de Pinard, Doppler, reloj. Desarrollo. Identificación del paciente. La identificación del paciente nos permite evitar errores durante la atención sanitaria. 2. Explicación del procedimiento a realizar obteniendo el consentimiento de la persona. El consentimiento informado nos permite informar al paciente el procedimiento diagnóstico o terapéutico a realizar. 3. Preguntar al paciente si requiere miccionar previo a la exploración. La presencia de orina en la vejiga puede alterar los resultados de la auscultación de frecuencia cardíaca fetal debido a la localización anatómica de esta en referencia al útero. 4. Colocar al paciente en posición de cúbito supino en la mesa de exploración. La posición de cúbito supino permite examinar la cara anterior de la persona. 5. Ubicar el dorso fetal para realizar la auscultación cardíaca fetal. Para esto es posible realizar la primera maniobra y segunda maniobra de Leopold. 6. Situarse a la derecha del paciente frente a ella. 7. Descubrir el abdomen materno. Retirar prendas que cubren el abdomen es importante debido a que el grosor de estas pueden alterar la toma de la frecuencia cardíaca fetal. 8. Uso de Doppler. Realizar primera y segunda maniobra de Leopold ubicando el dorso fetal. Lubricar el abdomen materno con gel. Aplicar la punta del Doppler sobre la región donde se determinó la posición fetal. Escuchar la frecuencia cardíaca fetal y contar latidos del corazón fetal, cuyos valores permanecen entre 120 y 160 latidos por minuto. 9. Estetoscopio de Pinard. Identificar la región donde se determinó la posición fetal. Tocar el abdomen materno con la parte del cono del estetoscopio y la oreja del examinador con la parte contraria. Fijar el estetoscopio libre de manos. Cuando se usa el estetoscopio de Pinard, es posible auscultar la frecuencia cardíaca fetal a partir de las 20 semanas de gestación.